Nyob zoo rau txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, niam txiv faj tim huab tais ntuj lossis tus tswv Yawm Saub tsim noob neej noob tsav, yeej tsiv kom peb nyias muaj nyias ib tug txij nkawm los sib sau ua lub neej, kom peb noob neej thiaj li tsis tu noob. Tab sis peb yug los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, muaj qee zaum kuj tsis tau raws lub siab xav, vim lub ntiaj teb no muaj ntau tsav ntau yam los cuam tshuam, xws li muaj qee tus kuj nqa tau daim ntawv ntuag los ua txij ua nkawm nyob tsis ntev xwb, ces kuj yuav tso tej txij nkawm nrog rau me tub me nyuam ua ntsuag ciaj nyob rau tom qab ua hnub ua hmo quaj thiab tshua txog. Muaj qee tug kuj los ua txij ua nkawm txog tog lossis ib nrab ke xwb, ces nyias kuj yuav hloov siab mus nrhiav rau tus txij nkawm tshiab lawm. Raws li peb Hmoob txoj kev ntseeg, yog khub niam txiv twg ntawv txij ntawv nkawd tsis sib txig, yuav ua rau nkawd muaj ntau tsav ntau yam teeb meem, xws li ib tug yuav tso ib tug cia, ib tug kuj yuav ncaim ib tug ua ntej, lossis yuav ua rau ib khub niam txiv tsis muaj kev sib haum xeeb thiab yuav muaj kev cov nyom tsis tu ncua. Muaj tej nkawm niam txiv thaum sib qaws los ua lub neej lawm kuj ua rau tus txiv muaj mob ntau tsav ntau yam, yeej vim tus niam lub hwj chim loj tshaj tus txiv lawm. Ces qhov no kuj yuav ua tau rau tus txiv muaj mob thiab nyob ua ke tsis tau ntev, vim nkawd ob daim ntawv txij ntawv nkawm yeej tiam lawm li ntawd xwb. Muab xav los, peb Hmoob cov txiv neeb twb muaj peev xwm ua neeb mus kho, mus rub mus hloov, thiab mus quab yuam tau tej ntaub ntawv txij nkawm ntawv nyiaj keeb los puaj txwm kom lawv sib txig, kom lawv nyob ua ke ua niam txiv mus tas ib sim. Yog li, txoj hauv kev uas kuv yuav qhia no tsis yog khawv koob, tsis yog kev quab yuam, tsis yog kev fiv yeev, tiam sis yog kev dawb huv thov lub yeej koob yeej huav thiab lub hwj chim ntawm tus tswv uas tsim noob neej noob tsav, lossis tus uas saib xyuas kev txij nkawm los txhawb kom yus nrhiav tau yus tus txij tus nkawm lossis lus Meskas hu ua soulmate. Txoj hauv kev no yuav pab rub lub sij hawm kom ob tug txij nkawm los sib ntsib. Muab piv txwv li koj tus soulmate lossis koj tus txij tus nkawm, neb ob leeg yuav sib ntsib 5 xyoo tom ntej no, tiam sis koj xav kom sib ntsib sai tshaj qhov no, ces txoj hauv kev no yuav pab muab 5 xyoos txo los ua 2 lub xyoos lossis sai zog. Yog koj tus txij nkawm neb nyob koom zej koom zos, ces yuav pab rub lub caij nyoog kom los sai dua. Txoj hauv kev no tsuas yog pab txhawb rau cov uas tsis tau muaj txij nkawm xwb, cov uas twb muaj txij nkawm lawm tsis txhob siv nawb. Ntawm no mus kuv yuav qhia txoj hauv kev txhawb nrhiav yus tus txij nkawm. Ua ntej tshaj plaws yuav tsum muaj cov khoom siv xws li cov ntawm no. Ib tug tswm ciab xim dawb los tau, xim liab los tau. Yog nrhiav tau, nrhiav kom tau ib tug tswm ciab uas yog ib tug txiv neej li qhov nej pom no, thiab rov nrhiav kom tau ib tug tswm ciab uas yog xim liab xim dawb los tau. Yog nrhiav tau, nrhiav kom tau ib tug uas yog poj niam li qhov nej pom no. Yog nej nyob rau teb chaws America, ces nej order online los yeej tau, xws li Amazon lossis eBay. Thiab nrhiav kom tau ob lub phaj lossis ob tug candle holder coj los tuav thiab cug ob tug tswm ciab. Nrhiav kom tau ib lub rooj uas muaj plaub ceg kaum, yog nrhiav tsis tau ces siv lub rooj noj mov los yeej tau. Nrhiav kom tau ib lub khob lossis ib lub tais txho xyab, muab hmoov nplej lossis muab txhuv ntim rau hauv. Yog muaj ntawv nyiaj ntawv kub ces yuav siv li ob peb daim. Nrhiav kom tau li 26 tus tswm xyab, thiab nrhiav kom tau ib lub moo lossis ib lub xov tooj uas caw tau lub sij hawm. Ua ntej yuav siv cov tswm ciab no, yuav tau hlawv peb daim xav txheej rau ib lub tais dej. Yog muaj ntsev ces muab koj peb tus ntiv tes tsuab peb ntsia ntsev pov rau hauv cov dej, mam li muab ob tug tswm ciab mus ntxuav lossis yaug rau hauv cov dej ntawd. Qhov no yog ntxuav kev phem thiab kev tsis huv ntawm ob tug tswm ciab no kom dawb dawb huv huv koj mam li coj los siv. Nyob li ntawm ob tug tswm ciab no, ib tug yog poj niam ho ib tug yog txiv neej. Yog koj yog ib tug poj niam ces koj yuav kos koj lub npe thiab lub xeem rau tus tswm ciab uas yog tus poj niam. Ho yog koj yog ib tug txiv neej ces koj yuav kos koj lub npe thiab lub xeem rau tus txiv neej tus tswm ciab. Yog koj siv tus tswm ciab uas yog tib neeg ces koj yuav kos cov npe nyob rau nram qab nws lub nraub qaum. Yog koj tsis kom koj lub npe rau tus tswv ciab tib neeg, ces yuav muaj tej yam ntsuj plig tsis dawb tsis huv yuav nkag rau hauv thaum lub sij hawm koj yuav siv. Tus tswv ciab uas yog koj, ces koj kom koj lub npe thiab lub xeem rau. Muab piv txwv li kuv yog ib tug txiv neej, kuv lub npe hu ua Txooj Thoj, ces kuv yuav sau kuv lub npe thiab lub xeem rau tus tswv ciab uas yog tus txiv neej. Ho nyob rau tus tswv ciab uas yog poj niam no ces kuv yuav sau kuv lub npe thiab lo lus tus txij nkawm li qhov nej pom no. Nco ntsoov tsis txhob lam tau lam sau lwm tus neeg lub npe rau cov tswv ciab no. Yog yus sau lawv lub npe yam tsis tau kev tso cai los ntawm lawv, ces qhov no kuj yuav ua txhaum kev txhaum cai nyob rau sab ntsuj plig thiab. Tom qab koj twb kom npe rau ob tug tswv ciab no tag lawm, koj yuav tsum nrhiav kom tau ib lub rooj uas muaj plaub ceg kaum, yog nrhiav tsis tau ces siv ib lub rooj noj mov los yeej tau thiab. Koj mam li muab ib lub tais txhos xyab coj los tso rau hauv plawv ntawm lub rooj. Ua li no tas, koj mam li hlawv ob tug xyab lossis ob tswm xyab kom ciaj ciaj mas coj mus txhos rau hauv lub tais no. Mam li muab ob tug tswm ciab uas kos npe rau coj los txawb kom sawv rau saum lub rooj, kom sib nrug deb li deb tau saum lub rooj. Thaum txawb ob tug tswm ciab, nco ntsoov nrhiav ib lub phaj los cug lossis candle holder los tuav tus tswm ciab nyab tsav tus nplaim hluav taws vau los kub. Yog yus siv ob tug tswm ciab tib neeg li qhov nej pom no, ces nco ntsoov muab nkawd ob lub ntsej muag tig kom tim ntsej tim muag. Thaum yus npaj tau li no txhij lawm, yus mam li hlawv ob tug tswm ciab kom ciaj. Yus mam li hais cov lus thov thiab txhawb. Yuav kom yus nco tau yooj yim, yus yuav tsum muab sau cia lossis sau rau ib daim ntawv mam li coj los hais thaum lub sij hawm yus thov. Ntawm no mus yuav qhia cov lus txhawb. Au, ntawm no kuv hu ib suab tau 10,000 lub suab hu, hu txog niam txiv faj tim tus tsim noob neej noob tsav, tus tsim kev txij nkawm nyob rau ntiaj teb. Kuv hu ib suab tau 10,000 lub suab hu, hu txog xwm fab puaj meem tuam thawj zeej, xab fab xwm meem tuam ncw zeej uas yog plaub tug tim tswv xyab xyuas kev ruaj ntseg nyob plaub ceg kaum ntuj plaub ceg kaum teb. Kuv hu ib suab tau 10,000 lub suab hu, kuv hu txog niam nkauj hnub txiv nraug hli, tig iav nyiaj laug iav kub kom los sib pom. Hnub no, thaum txog qhov no lawm ces yus hais yus lub npe thiab lub xeem, ces yus mam li hais ntxiv. Thov txog nej lub yeej koob yeej huav, kuv thov txog nej lub fwj chim, kuv thov txog nej txoj kev dawb kev huv, kuv thov txog nej txoj kev pab. Thov nej los nrog kuv rub kuv tus txij nkawm nyob rau saum yaj ceeb no los cuag kom tau kuv. Txawm lub sij hawm yuav ntev los rub kom luv, txawm wb yuav nyob deb los rub kom wb nyob ze. Rub kom tau tus txij nkawm uas haum kuv siab, rub kom tau tus txij nkawm uas hlub tau kuv, rub kom tau tus txij nkawm uas yuav nrog kuv ua neej kom mus kawg ntsis nyob rau hauv ntiaj teb no. Rub kom tau, rub kom los, rub kom kav seb. Tom qab yus hais yus cov lus tas lawm, yus mam li muab lub moo lossis lub xov tooj uas yog lub cell phone coj los caw cov sij hawm kom txwm 13 nas this. Tom qab txwm 13 nas this, yus mam li muab tus nplaim hluav taws ntawm ob tug tswm ciab tua. Yog yus muaj tus khwb nplaim hluav taws ces yus muab coj mus khwb rau, yog yus tsis muaj ces yus muab ob tug ntiv tes yaim qaub ncaug mam li muab coj mus nias tus nplaim hluav taws kom tuag mus xwb. Nco ntsoov tsis txhob siv yus lub qhov ncauj thiab yus tus pas coj mus tshuab ob tug nplaim hluav taws kom tuag mus. Tom qab uas yus muab ob tug nplaim hluav taws ntawm ob tug tswm ciab tua tuag lawm, yus mam li muab ob tug tswm ciab txav kom ze zog lossis txav ib kauj ruam kom ze zog, kom zoo li nkawd xav los sib cuag nyob rau hauv plawv. Ces hmo thib ob lossis hnub ob, yus rov hlawv ob tswm xyab rau hauv lub tais, thiab yus rov qab taws ob tug tswm ciab no. Tom qab 13 nas this twb dua lawm, yus mam li muab ob tug nplaim hluav taws ntawm ob tug tswm ciab no rov tua dua. Ces yus mam li rov muab ob tug tswm ciab no txav kom ib nyuag ze zog ua ke, lossis txav ib kauj ruam ze zog kom zoo li nkawd xav los sib cuag. Hmo thib peb los yus rov qab ua li no. Yus yuav ua li no kom txog ntua 13 hnub lossis txwm 13 hnub. Tiam sis nyob rau hmo thib 13 ces yus yuav muab ob tug tswm ciab no txav kom nkawd los nyob ua ke kiag. Thaum yus muab ob tug tswm ciab no los tso ua ke lawm, yus yuav cia tus nplaim hluav taws kub kom nkawd yaj los ua ke. Yog thaum twg tus nplaim hluav taws kub ob tug tswm ciab no yaj tag ua ke lawm, yus mam li muab ib daim ntawv nyiaj ntawv kub coj los qhwv nkawd ob leeg ua ke li qhov nej pom no. Thaum yus muab nkawd qhwv tau zoo zoo lawm, yus mam li muab coj los tso hauv qab yus lub txaj chaw pw lossis hauv qab txag. Yus yuav cia nws nyob li ntawd kom txog ntua thaum uas yus ntsib yus tus txij tus nkawm. Yog yus xav rov ua dua, ces yus tos kom txim ib lub xyoos, yus mam rov qab ua dua. Thaum yus ua rau ob tug tswm ciab tshiab lawm, yus yuav muab ob tug tswm ciab qub pov tseg. Qhov zoo yog yuav siv txoj hauv kev no pib thaum hmo lim xiab 15 uas yog lub hli puv npo lossis full moon. Thaum lub hli nqig lawm, lub sij hawm kuj yuav nqig zuj zus, txoj kev tos yus tus txij nkawm kuj yuav luv thiab nqig zuj zus mus. Lub hli uas puv npo zoo tshaj plaws yuav siv txoj hauv kev no ces yog thaum lub hli liab ploog nyob rau saum ntuj, lus Meskas hu ua lunar eclipse. Thaum lub sij hawm lunar eclipse ces yog thaum lub hnub, lub ntiaj teb thiab lub hli los ua ib ntxaig lawm. Thaum no lub hnub thiab lub hli los ua ke lawm, niam nkauj hnub txiv nraug hli los sib ntsib thiaj li yuav pab txhawb tau yus txoj kev txij kev nkawm los sib cuag. Nco ntsoov tias kuj yuav muaj tej yam xws li obstacle lossis tej yam uas yuav cuam tshuam ntawm txoj kev nrhiav txij nkawm xws li: qhov thib ib tuaj yog yus lub npe tsis haum yus lossis yus lub npe tsis txhawb yus. Peb leej tib neeg txhua leej txhua tus ua ntej peb yuav ua neeg los nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb yeej nqa tau ob peb lub npe los txhawb peb txoj kev ua neej. Yog yus lub hnub nyoog twb tshaj 40 xyoo rau saud lawm tiam sis tsis tau muaj txij nkawm lossis tsis nrog luag muaj txij nkawm, ces qhov zoo yus yuav tau muab yus lub npe hloov rau tshiab lossis hloov yus daim ntawv txij ntawv nkawm kom nrog luag muaj txij muaj nkawm nyob rau lub ntiaj teb no. Tej zaum thaum yus los ua neeg nyob rau ntiaj teb no, yus nqa tsis tau daim ntawv txij ntawv nkawm, ces yus thiaj tsis nrog luag muaj txij muaj nkawm. Thaum yus hloov yus lub npe nyob rau sab ntsuj plig lawm ces kuj zoo li yus rov yug dua tshiab lawm thiab. Yog yus hloov tau lub npe zoo thiab thwb yus, ces yus ua dab tsi thiaj li cob phum thiab huaj vav. Yus thiaj li ua lub neej xws lub teb lub chaw lossis nrog luag muaj txij muaj nkawm. Kev xaiv lub npe zoo yog ib qho tseem ceeb thiaj li yuav txhawb tau yus txoj kev ua neej. Qhov thib ob tuaj yog yus tus txij tus nkawm raug quab yuam lawm, xws li muaj cov neeg ua txuj ua ci lossis ua khawv koob quab yuam yus tus txij tus nkawm mus ua lawv tug lawm, ces qhov no yuav ua rau yus nrhiav tsis tau yus tus txij tus nkawm lawm. Tiam sis nco ntsoov hais tias yog yus siv khawv koob mus quab yuam lwm tus coj los ua yus tug, qhov no yuav muaj lub thuv lub txim txhaum nyob rau saum yaj ceeb thiab nyob rau sab nruab yeeb. Txawm tsis muaj leej twg pom tsis muaj leej twg paub los muaj lub ntuj nyob saud pom. Qhov thib peb tuaj, yus tus txij tus nkawm mus thawj thiab ua lwm yam lawm. Raws li ib txhia txiv neeb kuj ntseeg tias qee leej tib neeg yuav mus thawj thiab ua kom ob tug tsiaj mam li rov thov ntaub thov ntawv los ua neeg dua. Qhov no nyob ntawm tus neeg ntseeg xwb, tiam sis peb ua leej tib neeg nyob peb yuav tau muab peb lub sij hawm saib kom muaj nuj nqis thiab. Yog yuav sib hlub ces hlub thaum peb tseem muaj txoj sia nyob thiaj li muaj nqis. Nyob li ntawm lus txhawb nrhiav txij nkawm ces kuv yuav muab tham los tso tseg li no xwb. Es yog leej twg muaj lus nug dab tsi los yeej meem sau ntawv tuaj rau kuv tus email kuvmloog@gmail.com, kuv mam li teb rau nej nawb mog. Es yog leej twg coj cov lus no coj mus siv los thov kom niam txiv Faj Tim Huab Tais Ntuj foom koob foom hmoov rau tus neeg ntawd, kom nws yeej meem nrhiav tau nws tus txij tus nkawm, kom muaj txoj kev hlub kav mus tag ib sim neej. Tiam sis yog leej twg siv mus rau txoj kev quab yuam sau lwm tus lub npe yam tsis tau kev tso cai los ntawm lawv, yuav tsis leej nawb, vim cov tim tswv uas saib txoj kev ruaj ntseg yuav tsis nrog txhawb, thiab tsis tas li ntawd yuav muaj lub thuv lub txim txhaum rau sab yaj ceeb thiab sab nruab yeeb. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, peb mam rov qab sib ntsib nyob rau lwm zaj nawb mog. Ua tsaug ntau.